Kwraksalo Rajya Sabha o dagiphang wngwi swmai tangkha Tripura ni BJP Pradesh achukphang Rajiv Bhattacharjee. Lai thanai 3 September salmario Tripura ni simi Rajya Sabha ni kaisa achukthaini by-election o kwplai wngmani Rajiv Bhattacharjee. Kwraksalo Delhi o Rajya Sabha ni chairman eba yakchuhani Kasko Jagdeep Dhankhar bono swmai tangrikha. A salo Bangla kok bai khlaiwino swmai tangkha chonghorjakmani dagiphang Rajiv Bhattacharjee. Sadai kwlaio 2022 bisini 25 August o BJP ni Pradesh achukphang Doctor Manik Saha bini thaio barja rwjakmani Rajiv Bhattacharjee no. Aboni ulni simino bodolni bagwi samung khlaimani nukjakha Rajiv Bhattacharjee no. Bidhan Sabha ni 60 jona MLA ni bisingo 47 vote manwi kwplai wngkha. Paithago kwrak salo Rajya Sabha ni dagiphang wngwi swmai tangkha. A salni swmai tangmani pandao phaiwi manjak phaikha Rajya Sabha ni adong tei bodolni Rashtriyo achukphang JP Nadda akosong. আমি শ্রী রাজীব ভট্টাচার্য রাজ্যসভায় সাংসদ নির্বাচিত হইয়া ঈশ্বরের নামে শপথ করিতেছি যে বিধি দ্বারা স্থাপিত ভারতের সংবিধানের প্রতি আমি অকৃত্রিম নিষ্ঠা ও আনুগত্য পোষণ করিব। আমি ভারতের সার্বভৌমত্ব ও অখণ্ডতাকে রক্ষা করিব এবং যে কর্তব্যভার আমি গ্রহণ করিতে উদ্যত হইয়াছি, তাহা নিষ্ঠাপূর্বক নির্বাহ করিব। Bureau Report, Kokkhorang.